abendesa n'abaganda ono abalula akuba olusoga n'omugamba nti tombaavu ye yakuba ekigulu basaba ne banyabo lwalinze gentlemen yono eyatukiikirira mu kulayira kwa William Ruto ono omwami tabirikuleeta takuye muziki musoga n'omusoga eyayemba mu nyegenyege n'omusoga yenka ayemba ku TV e Kampala natentwes basaba ne banyabo mutwikirize twasuuleku omusada ennasabiiko engwanguli ndaba kuva omuziki agagata magabenige ebyange byekwalwa kingozimba omutwe ekibiro kyange kibyagezemu enfuna enusu ani yaledi nakemba akembemberamu ani yaledi mutubulimu okulanga n'ebizibu byeyongera ani yaledi wopinga neiba wino bakugwa ani yaledi nti tipo zenandisunendongo ani yaledi nti mbomuweni omuyaga asobola otiisa muzeeyi zamunda kelembe olumbe lukasolina sendongo umakabaza munda kechinamu nsaniza akoya kedulesano ajeredikende tukabano ulanga mwafu namanafu nepinya ladiro diyango bangati nganzimba abana baiti basomaye bafune emirimu katonda talimba nti ye natakuwe kyoye ndo wakatonda kyoba nosava lwalinga bana kukyalo nga lutonda mbadda omulimu kikwali mu byayira kitwakufunamu wetwalira abakutu abakubye twegemya era yali asooka abaali bamweta Sharifu buti apima ettaka yetusa n'erina bamweta n'enginiya ow'okubiri Ashirafu yagema gwakuba mpiso buti ali mu China n'abasaba abakabi ow'okusaba Shafiiki yengira amasanyalaze abuleni mubeesaawo kati nze owokuna era Najibu lyanvaako omuwala bwaleero omwondeta omukisa kekwijja eriwo oba n'akuloga amalanga manda mweno yogendi Nsi ndikwa nambala gekubino kweni naye ngeyate niwo bupapula bamutolawo niderefa wabobi bamunoga amanda ndiwa ya mukutano na yali aluwa anyerede kitana mbuzi olumbu lwatwena kawesi lwano nabirika apane kirumiro lwamutwaliramu wenawo enendo yensi anyerede nti tulifuna olutindo n'abazungu balufula kyabulambuzi anyerede kendi omuzibu anyerede kodi tikira diguli anyere dikodi zimbenduyo anyere dikodi bomuwanguzi anyere dikodi basalongo anyere dikodi gangola kalwira anyere dikabali kwizako so okikaneba wiwoba mukwagwa kunobemeso anyere di mutifipo tikozena nsumendongo Nenda wadi kumukoro mibango obusoka bulaire kabulaire wadi tujamu maiso yogeza boy bompire tujamu maiso tulikwenda mbako nisoka mwenda mululiremu kota kwa mukara mwende kai
Obule chirundu omuntu chimunisa ayemwe masikini obule kunedi kulenga kuno omulembe kumbuzabuza abaali bambala ng'omasibuti bambala mpale kuno omulembe kumbuzabuza abaali basala ebirevu baina mukweyerusa wowe kuno omulembe kumbuzabuza eyali Uganda bujjafuka ka Uganda kuno omulembe kumbuzabuza embuzi etayogerayo n'okufuna ndagamuntu esente ya Uganda yaduluka niwoba n'omutwala esira kyofunamu okusomesa omwana oyinza otunda ettaka lyo ate ng'afuna omulimu obwerodiyu bw'ajjamu abakazi baleero otuipa omwona emyomana omubayisanga ng'okindi alinayo ogundi oyekanga esente nti obadde akulangege afiisaawo olukumya asiikire gaali amagi owayinya watisa kubaga nga byonoona neyanga egona ab'omuwona ali kushatinga okwomulaba nange ye gwokuswise mu iwanga ab'amasanyalaze n'abakutaamu esente woba omwavu otegomba mugeiga olw'emirimu emingi nti balya bwereta misana woba n'olubaabo tigegomba gakabina obubina bwaleero obwona bwakujja mulonde so kuno omulembe kumbuzabuza abaali basala ebirevu baina mukweyerusa wowe kuno omulembe kumbuzabuza era eri Uganda bwe teyafuuka ka Uganda kuno omulembe kumbuzabuza embuzi etayogerayo n'okufuna ndagamuntu ndetenete obonamukoba kutivi mubona kutivi nawo nongalemu okukasukali ebintu babicangacanga wulira abandi eno twabivako omusango bagugayagaya guno omulembe kumbuzabuza abasadde okusiba embiri tikyalingawo n'okutuna amatukoota irolegeza empale ogema ebisomo simple kuno omulembe kumbuzabuza abaali basala ebirevu baina mukweyerusa wowe kuno omulembe kumbuzabuza eyali Uganda bweziyafuuka ka Uganda kuno omulembe kumbuzabuza embuzi eterekerayo n'okufuna ndagamuntu simwadi twalaga kuno omulembe gwaleero mbona mwambalaga mpale edituuka abaana mbabona mudesonsekane mwaida mwalaga amakulu agaibula enkogoswa ngokoba ti tijja mu maiso waliko mukono bibanga munoti muno nijo akembaka nogatulikuba akembaka yaka wenkoba nti lwaki ekimbe kisinga okunuma ino nekireeta obuzibu nenondiremu oti ekimbe kino bere kikola ki kingoma nane sofrije aya basi kontenga yabone okay kodi kodi abami n'abakyala buli bembalinga kwometina kulala ino otatyama mukatebe ng'endonga ekuli bubi n'endosunde busunde nane sofrije aya basi sene batina diya yaweza time ayengeta nibimam bayaso kukuvendongo bipresira yankaka yasime inabambona kuna musansule ndulu ensonge ndese banonze mundete ndiwaye baganizo kukola ntimbo bwire bonese lwate timbe kisingo kunuma ino nekireto obuzibu ekino kyone naye katiwoma mama lero kangoba ensonga nikubona bafumbo omukyala n'omwami eziragana mwineraya obona n'abakubi babalobera ebyenandaye bajera babikuba era obona ebyobufuzi ole bwagemete bebanange tayenda kulekula oke banaitwe twebuuza nti oba kyavanga banange oba ensi eragaga
Mukube. Mwite. Wala. Soso. Bana ngena ya. Patro kulimba katola takwenda. Ayo ndio kwa tinga ni mosose. Bana Uganda nani anachona. Ndio bali bakiwera. Ayenga wenda wende tukuzi. Na mwimiza madama kumubali. Soso. Ayengo mwenda mfuna kuna kambia. Ndio mwenda kileso. Wakulema mulina. Eme komede jamonokwa. Womuseta ku. Late tingo jisingo kuno maino ne chirengo. Womuseta chino. Lumba. Mukube. Mwite.